Mine, biz shıǵıwımız kerek, dáwlet mápdarın qutqarıwımız kerek degen principler elege shekem toqtaǵan joq. Hámmeńizdiń xabarıńız bar. Ótken jılı 22-jıl 1-2-iyun miting bolıp ótken, hámmeńizdiń. Tap sol qatarında Xojeli qalasında hám ayrıqsha óz aldına miting boldı. Saranchaǵa shekem, kópirge shekem xalqı sol waqıttaǵı, может, kimdir arasında bar shıǵar, studentler bardı soǵan, yaki sizlerdiń aǵayinińiz barǵan shıǵar soǵan, именно sol nege shekem. Xalıq hesh kim tıńlaǵan joq. Ol mitingtiń endi kelip shıǵıw sebebinen baslasaq ta, ulıwma. Hámmeńizdiń xabarıńız bar, ótken jılı 2022-jıl iyun ayında Qaraqalpaqstan Respublikasına tiyisli statyalardı Konstituciyamızdaǵı ózgeriw máselesi kóterilgennen keyin, kópshiligimiz, xalqımız bul hárekettiń joybar ekenin oylap túsinbesten, Qaraqalpaqstan wálayat bolıp qaldı degen mishmishlardıń tarap ótkenin soǵan isenip, 1-iyul kúni Dáwletmurat Tájimurattıń provokaciyasına tiykarlanıp, bul meshit aldında men Joqarǵı Keńeske múrájat ettim, miting ótkeremen dep aytqan sózine isenip, xalqımız sol 1-iyul kúni mitingke shıǵıp ketti. Endi ulıwma Konstituciya deyetin bolsaq, Konstituciyamız, Konstituciyamız bunnan aldın eki márte ózgertirilgen negizinde. Biraq onı kópshilik bilmeydi. Sebebi Konstituciya ózgertiwdiń ózi eki usılı bar. Birinshi usılı Oliy Majlis Qanunshılıq palatasınıń deputatları hám de senatorlardıń umumiy aǵzasınıń úshten eki bóleginiń dawısı menen Konstituciyanı ózgertiwge boladı. Al ekinshi jol umumxalıq referendum. Húrmetli Prezidentimiz sol xalıq, erkin sóz, insan qádiri degen principlerge tayanǵan halda Konstituciya ózgertiwdi durıs, действительно, sol tınısh miting dep oylap qalıp, nızamlı miting dep oylap, kópshilik kóshege shıǵıp ketti. Endi Dáwletmurat Tájimurat búgingi kúnde sud procesinde bolıp atırıptı, onlayn alıp berilgen sud processleri. Biraq degen menen, sud processleriniń kópshiligi narazı bolıp atırǵan jerleri kóp. Men ózim местныйman, bilemen, Kóksaray baraman, ol xalıq qaharmanı, Konstituciyanı ózgertpey atırǵan adam sol dep oylap júrgen júdá basım kópshilik. Al negizgi waqıyalar rawajı qanday bolǵanın bilmeydi. Mine, waqıyalar rawajı mınaday boladı. Basınan baslap aytıp bereyin, mine, Dáwletmurat Tájimuratov sol meshittiń aldına shıǵıp sóylemesten aldın, ol ózi yurist, advokat bolǵannan keyin hám, ózi yurist, advokat bolǵannan keyin hám, bul videoobrащение arqalı erteń men 5-iyul kúni miting qılaman dep aytqan bolsa, bul sózdi aytqannan keyin bul ishki isler uyımları shártli túrde alıp ketedi onı. Májbúr alıp ketiwge. Eger maǵan isenbey atırǵan bolsańız, birewińiz videoobrащение qılıp kóriń, men erteń miting qılaman dep. Sizdi sol kúni alıp ketedi miliciya. Ol biledi onı. Bilgennen keyin hám men alıp ketedi dep aytıp qoyıptı. Qasındaǵılarǵa sheriklerine tapsırma beredi. Men sóylep, men meshit aldına shıǵıp sóyleymen, sóylegennen keyin meni alıp ketedi dep. Alıp ketkennen keyin sizler meni talap etip, xalıq kóshege alıp shıǵasız dep tapsırma beriledi. Xojelide hám onıń adamları bar. Adamlar действительно Dáwletmurattıń tapsırmasın alǵan qasındaǵı sherikleri 5 daqiqa orınlaydı tapsırmanı. Xalıq kóshege alıp shıǵadı. Hátteki Xojelide, basqalar kóshege alıp shıǵadı 1-iyul kúni. Bazarǵa jıynalǵan adamlar Dáwletmurat Tájimuratov talap etedi. Давай, deydi, Dáwlet dep baqırıptı, áne. Oylap qarań, sol waqıtta mámlekettiń kúshi bar edi. Bazardıń ózinde jıynalıp turǵan 20 000 adamdı tarqatıwǵa полный imkaniyatı bar edi. Armiyası hám bar edi, orужиеsı hám bar edi. Biraq tınıshlıq jol menen adamlardı tarqatıw kerek boldı. Hesh qanday olarǵa qarsı barıp, ol kúsh jumsap kelip bolmaydı. Sonday tapsırma bolıp, hámmesin aytqanın qılıp, tarqatamız dep kelistik. Dáwletmurat Tájimurat soradı, Dáwletmurat Tájimurat aldına ákep berildi xalıqtıń aldına. Ákep berildi. Ákep berilgen waqıtta oǵan tapsırıp, ol qurdan ákelingen joq, oǵan aytıldı. Dáwletmurat, mine, Konstituciyanıń ózgermesin dep telefon qılǵan adamlardıń sanı 100 000-nan asıp ketti уже. 100 000-nan asıp ketti. Endi Endi mámleket negizinde hámme máseleni tártipke salıwǵa kúshi jetedi. Quday kórsetpesin, mine, ótken jılı hám kórdik, bunday jaǵday bolmasın ómirde. Sonlıqtan aytajaq bolǵanım, tınıshlıqtıń qádirine jetiwimiz kerek. Bunday, demek, joqarıda jańa sonsha mine bolıp atırǵan jańalıqlardı esittińiz. Bunday siyasat dawam etiw ushın, analarımızǵa, hayal-qızlarımızǵa bunday itibar dawam etiw ushın ne bolıw kerek? Álbette, men oylayman, húrmetli Prezidentimiz aldımızda saw bolıw kerek. Durıs pa? Saw bolsın. Demek, men sizlerge jetkerejaq bolǵan maǵlıwmatlarım usılardan ibarat. Endi sizlerdiń ruxsatıńız benen jáne bir yarım saat waqtıńızdı alamız. Demek, mısal retinde aytaman, Qaraqalpaqstanda gazlestiriw máselesi xalıqtı keminde 80-85%. Durıs, ayırım jerlerde давлениеsi az bolǵan shıǵar, azlaw shıǵar, qay jerde turıp, sál jetpey atır. No, biraq qalǵan ústindegi gaz tartılmaǵan jerlerge gaz ballon tasladı bizler. Gaz ballon keshigip atqan jerler bar shıǵar. Biraq Весь Ózbekstan gaz benen támiyinlep otırǵan Qashqadárya oblastı xalqınıń gazlestiriwi 35 procentke jetpeydi. Isenbeseńiz, barıp kórip qaytıwıńızǵa múmkin. Qashqadáryadaǵı jaǵday bizlerdikinen jaqsı emes. Biraq soǵan qaramastan, olar bir Qońırat rayonında baǵanaǵıday aytqan adamlardıń úylerin remontların islep atır. Qashqadárya oblastınıń hákimi Muratjan Bergenevich kelip, Qońırattı aylanıp-aylanıp, ne degen bilesizler me, men sizlerge aytayın. Bul, наоборот, Qońırat Qashqadáryaǵa sponsor bolıw kerek eken dep aytar edi. Sebebi Qońırattıń jaǵdayınan jaqsı emes Qashqadáryanıń. Biraq soǵan qaramastan, sol jerge óziniń járdemin berip atır. Endi jáne bir másele, demek, sál juwapkershilik máselesi. Baǵana da jáne aytıp otırman, bir mámleket negizinde óziniń moynına alǵan wazıypasın atqarıp atır. Bunı tán alsańız boladı, sebebi mısallar menen aytıp atırman. Durıs, áste ketip atqan shıǵar. Ayırım jerlerde qaysıdur basshımız sál подводить etip atqan bolıwı múmkin. Biraq háreket qılıp atır. Но sonıń menen birgelikte puqaralarımızdan, mámlekettiń aldında sál bir juwapkershiligi bar. Hesh bolmasa, baǵanaǵıday jazılıp atqan internet kanallarda hesh bolmasa neshshe mine adamlardı járdem alǵanın men ayttım cifrada. Hesh bolmasa solar aytıw kerek emes pe? Onday emes sizlerde jaǵday. Mine, Ózbekstanda vaziyat mınaday, Qaraqalpaqstanda sonsha adamnıń úyi shiferlanıp berip atır, mine, meniń úyim shiferlanıp dep bir adam aytpaydı da hesh. Qayta hámmesi qarap otıra beredi. Bul jámiyet aytıp otır ǵoy, hámmemiz de, bul sırttan otırǵan adamlar kelip islep bermeydi ǵoy bunı. Ne ushın endi bizler sol sırtta otırıp qılıp atırǵan adamlardıń oyınına túsiwimiz kerek? Ne ushın olardıń gápine eriwimiz kerek? Jańa Aman Saǵınbaev degen eken, márt bolatuǵın bolsa, sol Nókis rayonında waqtında jep ketken sol xalıqtıń pulların ornına qoyıp qoysın. Qarlıbay Bekmuratov degen eger márt bolatuǵın bolsa, ana balalarınıń alimentin tólesin házir. Neshe balaları otırıptı házir. Sonıń ushın bir hesh bolmasa sol mámleketten tek qollap-quwatlawı kerek, hesh bolmasa. Eger mámleket qılıp atırǵan qáte bolatuǵın bolsa, onda onday járdem almaw kerek dep oylayman. Ne ushın endi ol tek jańaǵı beriń, beriń deymiz, biraq jaǵday jetpegen gezde de siyasattı bir qollap-quwatlamaymız. Bul hám bir sál bir juwapkershiliksizliktiń aqıbeti dep oylayman. Sonday-aq, shúkirshilik máselesine sál bir itibar qaratıwımız kerek dep oylayman. Mine, kóshpeli qabıllawlarda kórip atırmız, ayırım jaǵdaylarda hár rayonda ózi úsh-tórt adam bar, jaqsı shawqım shıǵarıp biledi, hámme sonıń izinde áwere. Nátiyjede haqıyqıy járdemge mútáj puqaralarımız járdem ala almay qalıp atırǵan jaǵdayları bar. Hátteki sonday jaǵdaylar bolıp atırıptı. Sol invalidный kolyaskada kelip, qabıllawdan keyin kolyaskasın Damasqa salıp, Damasın aydap ketip atırǵan adamlarımız bar. Ya bolmasa invalid balasın ákelip, soǵan pul alıp, sonıń pulın da ertesine úyine mebel alıp atqan adamlarımız bar. Bunday adamlarımız bar júdá. Al, наоборот, eki ayaǵı joq bir berunishi apamız bar, hesh kimnen járdem soramaydı. Наоборот, ózi isbilermenlik penen shuǵıllanıp, bir neshe puqaralardı jumıs penen támiyinlep qoyǵan apalarımız bar. Sonday nelerdi bir itibarǵa alsaq jaqsı bolar edi. Bul Xojeli rayonınan sonday bir, jańaǵı ne deymiz, tek ber, ber, ber deytin adamlarımız hám joq emes. Bul endi bunday siyasatqa hár bir mámleket shıday almaydı, tek berip, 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 bul hámme mámleket hám shıday bere almaydı bunday siyasatqa. Bunı bir durısın túsindiriwimiz kerek. Hám jáne bir másele, hámmeni hám onday dep ayta almaymız. Ayırım qızlarımızdıń arasında sál bir iybe degen máselege azǵantay itibar qaratıwımız kerek dep oylaymız bizler. Kóshpeli qabıllawlardan qaraymız degen sıyaqlı bolıp kórinedi. Лишь бы jańaǵı urısıp ketse. Endi eń baslı másele bul jerde 13.41 qısqa ómirin kórip qoydı internet tarmaqlarında sol hújjetni. Joybar járiyalanǵannan keyin 25-iyun kúni internet tarmaǵına shıǵarıldı. Mınaw góne konstituciya, taza konstituciya usınday boladı dep joybar járiyaladı. Joybarǵa bir jaǵınan sol tazası, gónesi, kimde-kim qarsı bolsa, arnawlı statyalarǵa ya bolmasa pútkilley konstituciyaǵa qarsı bolsa, 1341 qısqa nomerine zvonlap óziniń qarsılıǵın bildirse boladı dep járiyalandı. Mına zalda oylayman, 1000 adam bolsa, sizler hám hesh qaysıńız biyparıq emessiz, mámleketimizdegi ózgerislerge sizler de arańızdan bir neshsheńiz zvonlap etip óziniń sol konstituciyaǵa, Qaraqalpaqstanǵa tiyisli statyalarǵa qarsılıǵın bildirgen shıǵar. Durıs. Onıń ushın sizlerge hesh qanday basım, ya ishki islerde, ya islep atırǵan mekemeńizden, qanday da bir jerden basım, ya bolmasa nege zvonlap ettiń degen zat bolǵan joq. Ya boldı ma, ya? Bolǵan joq. Sebebi, именно sol xalıqtıń pikirin biliw ushın konstituciyanı ózgertiw máselesinde xalıqtıń pikirin alıw ushın bul zattı qılıp atır, durıs pa? Endi biraq sonda da biziń xalqımız ne qıldı? Túsinińkiremedi. Bul sol eń sońǵı variant dep oylap qaldı. Bul joybar eken. Kimdir bilse de bilgenlikke aldı, bilmegenlikke aldı, kimdir bilmedi, kimdir sol provokaciyaǵa ushırdı. Alla taaladan, Joqarǵı Keńeske otstavka talap etiń. Dáwletbay Tájimuratov meshittiń aldına shıǵıp, meshittiń aldına shıǵıp, sol давай shıǵayıq, 1-iyul kúni, то есть 5-iyul miting qılaman dep aytqan sózine isenip qaldı. Endi, apalar, otırsańız bolmay ma? Ya? Otırıń, húrmetli apalar. Uyalmaysızlar